Ayo, siapa sih yang gak kenal dengan Glenn Kacisara atau Elsa dalam sinetron Ikatan Cinta? Lewat peran tersebut, Glenn Kacisara berhasil mencuri hati masyarakat tanah air dan meraih popularitas. Nah, Sobat Krit, selain memiliki bakat akting yang tidak diragukan lagi, Glenn Kacisara juga dikenal akan paras cantik yang dimilikinya loh. Baru-baru ini, Glenn Kacisara kembali mencuri perhatian netizen lewat penampilannya saat mengenakan gaun mewah rancangan khusus. Terlihat sangat mewah, gaun berwarna kuning yang dikenakan Glenn K tampak pas menempel di tubuh sang aktris. Menuai berbagai pujian, yuk langsung aja kita intip penampilan sang aktris. Diketahui, gaun mewah yang dikenakan Glenn K kali ini merupakan rancangan khusus dari Nozomi Couture. Dipilih material kain berwarna kuning yang berhasil membuat penampilan Glenn K terlihat semakin cerah. Seperti yang bisa Sobat Krit lihat, gaun yang satu ini memiliki desain one shoulder dengan hiasan ruffle pada bagian atas. Hingga ke bagian paha, gaun tersebut juga didesain ketat sehingga terlihat cocok mengikuti lekuk tubuh Glenn K. Barulah pada bagian betis ke bawah, gaun tersebut didesain melebar dan memanjang pada bagian ujung belakang. Nah, saking panjangnya, gaun tersebut seakan terlihat menyapu lantai loh. Uniknya nih Sobat Krit, bertolak belakang dengan gaun mewah yang dikenakannya, riasan wajah Glenn Kacisara tampak sangat natural. Bahkan, rambut pendek sang aktris cukup digerai natural tanpa hiasan tambahan. Namun, hal tersebut tentu tak mengurangi tampilan menawan Glenn Kacisara pada kali ini. Diunggah di akun Instagram pribadinya, potret cantik Glenn Kacisara kali ini juga turut menuai pujian loh. Salah satunya adalah komentar dari akun @amalia2l yang berkomentar, "Masya Allah, kakak pakai baju itu tambah kelihatan tingginya deh." Nah, kalau menurut Sobat Krit sendiri, gimana nih penampilan Glenn K kali ini? Cantik banget ya! Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi supaya kamu nggak ketinggalan video terbaru dari Krit.